Seo thugh cuid de scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain ar thug an tríseach Michael Martin le fios go gaithfí airí rialtais agus aird runúnaithe na ran rialtais níos mó massa a léirú ar an Ghaeilge. Agus faoi agalamh ar an chléir seart le ar TG4, dúirt Martin nach bhfuil se sesúil nach bhfuil ag fíor bhagan den na State Service able to service a chur ar fáil in Ghaeilge. Dúirt se chomáid go méid plán faoi léigh an rialtas don tuairteart sa Ghaeltart. Ag glóir le Tuairisc an seachtain seo dúirt urlóirí Gaeilge cén féin agus ó snodaí go raibh barnaí móra is salathe an oideachais lán Ghaeilge ag an dara level go heirí a léir tíre agus gur cheart go món State ag déanú níos mó chun an tom oideachas a thar an tosaí. Dardaí ó snodaí an chiis leis an ara oideachais Hildegard Naughton an seachtain seo chuoi cheart, nuair a dúirt si nach raibh formhór na ngáil cholaistí ar fud na tíre láin fiú i gceantratha ina raibh brú ó hiú daonra dé. Chuoi Tuairisc go bell farste ag tús na seachtaine seo chun lóirt le tuismitheoir agus múinteoir faoi scáil na seachta an chiad Gaelscoil an orthar na cara, is féidir súil chathú ar an fhíseán ar hiú Tuairisc inis. Agus ag fanart i mbeall farste gur thar tús le ard chunrú na Gaeilge sa chathair aniu, pléithir ag níomhú i dtrá éire aontaithe agus neart rún eile i ríthin deireadh seachtaine agus bé Tuairiscí compsíthe ag matú ó cumainn ar imeachtaí na hardéise. Agus ar deireadh lór Helaní le Victor Beide teangálaí ón rúise bhfuil seart míonna caite aige i plé leis an phleanáil teanga i gceirí ar an agran is deireanaí de fáiste cainte. Is féidir éisteart leis an agran ar fad ar Spotify, Apple Podcasts agus ar hiú Tuairisc. Na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.